D'Nicole Kleer, dat ass Porassistentin do uewen am Veianer Raum an och doriwwer eraus engagéiert an de Foulard Blanc. Nicole, Dir hat haut de Moien esou ee schéine Rousekranz matbruecht. Jo, deen, kanns bëssen eppes dovunner erzielen? Also déi Iddi ass bei eis entstan am Fong am Katechesegrupp. Mir hu gesot, wat solle mer maachen, fir awer fir d'Kanner eppes fir d'Kateches. An do ass d'Propos aus enger Persoun vum Grupp Housen komm, soen ech, fir e Rousekranz ze maachen. Dunn hunn ech dat mol un déi aner weiderginn an jo, d'Iddi hu se gutt fonnt. An dunn hu mer de Kanner esou Pärele geschéckt an si hunn och eng Kateches kritt iwwer de Rousekranz a jiddweree konnt dann e Gebiet zu Maria eraschreiwen. Dee Rousekranz, deen ech elo haut matbruecht hunn, mir hunn der nämlech am Ganzen 3, dee grouss, deen ech elo matbruecht hunn, deen hunn ech zesummegesat. Dat heescht, ech hunn ee Gesetz vu Veiane geholl, ee Gesetz Baastenduerf an ee Gesetz aus der Kierch vun Housen, well dat am Fong déi Plaze si wou mer Katechees halen. An do hat ech an den Altersheimer gefrot an déi hunn eis och Intentiounen erageschéckt. Dat heescht, do waren och Pärelen dran. An et war nach esou ee gemëschte Gesetz dra vun vun alles e bëssen esou. Also do mir wierklech, also mir hunn, kréie méi wéi 3 Réisekränz zesumme mat deem wat mer hunn, wat mer erakritt hunn. Ganz schéin. Du bass och all Joer ëmmer bei Lucht derbäi, ganz aktiv. Wat heescht dat fir dech, datt dat dëst Jar net stattfënnt? Bon, dat deet e bësse wéi, datt, mir hunn eis ëmmer drop gefreet op Lucht. Wat heescht et, dass et nit stattfënnt? Ass iergendwéi schued an besonnesch och schued vläicht fir Leit, déi d'lescht Joer nit konnte matgoen, déi dëst Joer wollte matgoen an déi elo erëm nit kënne matgoen. Ech denken do elo besonnesch un den Tun, deen d'lescht Joer nit konnt matgoen duerch den Zuch an deen dëst Joer elo enker muss doheem bleiwen. Jo, mir wäerten si ganz besonnesch och hei, jo, sou eppes wéi een Gebietswee maachen mat de Leit, mat de Pilger, eng Online-Pilgerfaart. Voilà, ech soen der Merci an huel ganz schéi Gréiss mat, besonnesch och an d'Sanatorium bei déi eeler Leit, du hues do vill Kontakt an all Guddes.